Elle passe au conseil, elle ne sait pas ce qu'elle doit dire ou ce qu'elle ne doit pas dire. C'est une femme qui est harcelée depuis des années. En fait, elle a besoin d'un conseil juridique. أنا مختصة في علم النفس orthophonie. أنا نعمل في المستشفى الجامعي مصطفى باشا، وأنا bénévole في شبكة وسيلة وعضو منذ البداية، يعني منذ 20 سنة. Alors في le réseau وسيلة أنايا منسقة تاع مركز الإصغاء. Le frère est rentré, il a dit: qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui aussi? On va encore discuter des femmes qui ne se sont pas mariées, qui ont des problèmes, des vieilles filles qui ne se marient bien. pas. Et donc, elle a dit: c'était pour moi une torture. Son collègue qui devait la soutenir, il a dit: si c'est pour parler de cette manière, moi je me retire. Il s'est mis debout, il est sorti. C'est bien. شبكة وسيلة هي شبكة تفكير وعمل من أجل مساعدة l'accompagnement، مساعدة النساء وأطفال ضحايا العنف. هذا الشيء ما يجيش عشوائي. نعاود نرجع للصغر ديالي، كانوا في الوقت وين كانوا الأطفال يلعبوا، البنات يلعبوا بالدمية، أنا كنت كي نشوف واحد رافد حاجة ثقيلة نروح نساعده. Je pense que هذه جاية في التربية، ربونا على l'aide, le partage، مساعدة الآخرين، و donc j'ai grandi dans cette ambiance. Et puis elle a dit qu'elle Aussi. N'avait jamais pris de traitement et ces derniers temps, elle est obligée de prendre des somnifères, sinon elle ne peut pas dormir. مختصة في علم النفس ووحدة تاع القانون يواجبوا طول النهار من 9 ل1 كاينه وحده مختصه في علم النفس، ومن 1 ل5 كاينه une juriste اللي يواجبوا الناس اللي يعيطوا لنا، اللي ما يقدروش يجونا. انايا كمنسقه نتلاقى بهم مره في كل شهر ونقعدوا نتكلموا على المشاكل اللي وصلوا، وساعات ناخذوا حاله اللي طرحت بزاف مشاكل، نحاولوا نصيبوا الحلول. Elle veut absolument, cette jeune sage-femme de 33 ans, célibataire, qui est victime de violences familiales au point que elle est régulièrement séquestrée. Elle n'est pas venue à sa garde et la mère et le frère sont venus demander au personnel de la clinique d'ouvrir son casier parce qu'ils ils avaient besoin de prendre ses affaires. Enfin, vraiment, heureusement, tout le monde a refusé. Elle avait besoin de conseils juridiques parce que moi, je lui avais déjà dit à cette jeune sage-femme: il faut sortir de la maison. Je crois qu'ils veulent pas qu'elle travaille ou alors, je sais pas. Vraiment. Alors là, c'est à suivre. خممنا باش نديرو un groupe de parole، نلاقيو النساء، نحبوا نوعيو شويه النساء باش même هما ما يطلقوش روحهم، même هما يعتنيو بالذات تاعهم. دهشنا كي قالوا لنا بعض النساء ما يعرفوش منين يجوا العاده الشهريه، منين تجي وكيفاش تكون، وعطاونا اجابات ما كناش نتوقعوا عليهم. Et elles s'entraident. Quand une elle pose un problème, on voit les autres donner, Donner leur avis. Réfléchir avec elle. Et des pistes de solutions. Pour nous, c'est pas la belle histoire ولا le divorce ولا la réhabilitation. Mais حنايا نحبوا نديروا النساء هادو في les projets de vie. نحبوا استقلالية تاعهم. حنا on est pour l'autonomie. حنا ما نحبوش l'assistanat. Elle s'est mariée, puis Elle a après, divorcé. Elle décide de divorcer. Elle dit que le gars n'est pas bien, il ne lui plaît pas, il se drogue. Elle a connu ce journaliste. Il est venu demander sa main, mais comme son père, il avait peur. Il a dit, vu que déjà, elle s'est mariée, un coup de tête comme si elle a divorcé, elle va refaire ça. Alors il a dit, maintenant, je ne marie pas encore ma fille, elle est jeune. Elle sort de la maison, elle va Va se chez le marier journaliste. chez le journaliste, elle se marie avec Fatiha, avec le journaliste. Bon, il la frappe, et maintenant elle veut plus de lui. Elle ne veut plus de lui, hein. Mais elle s'est sentie obligée de rester avec lui, et après elle s'est sauvée quand elle est venue sur Alger, chez nous. Chez nous. Alors, Tu elle dis. dit, alors il paraît que le journaliste l'avait rattrapée une fois pour la ramener à la maison. Ouais, c'est vrai. Et elle lui a dit, si tu me laisses pas tranquille, je vais déposer plainte contre toi. Il a eu peur, il s'est retiré. Elle a été violée par trois personnes. Oui, Et après, elle a appelé le gynécologue, il est venu avec la police. Non, ça, Il a dit à la police comme quoi que c'était sa femme avec Fatiha. Mais à moi, elle m'a dit, ne parlez pas de mon viol à ma mère n'est pas au courant. Je n'ai jamais eu de problème particulier. J'ai été aimée par les hommes qui m'ont entourée. Mon père, mes frères, mon époux, mon fils. Vraiment, je n'ai pas eu ce genre de problème. J'ai peut-être eu une chance, mais normalement, ce n'est pas une chance. Je n'aime pas qu'une femme soit, Soit touchée dans les choses qui lui sont précieuses, et, ou en les lui retirant, ou alors en mettant à côté le respect, et je supporte pas.